Hello, ripengrang, na·simang sakantinan tangsta good morning, na·simang ninga A·chiktel SS channel-nikomo. Ian date 14, ja 3, 2025. Indegimin an·ching da·alna ra·bagipa house aro ending aro na·simangna batako ra·bana. House aro ending mo. House aro ending-o dake select ka·ebajok. 0 house, 2 ending, 6 house, 5 ending mo. Iako na·simang 65, 56, 02, 20, 62, 26, 05, 50, 52, 25, 06, 60 mo. Ian dake ulta pulta dake kal·na gita gualnabe. Gutio na·simangna anga da·o on·atgen. Gutiko na·simang 06 skango indake kal·bo. 06 aro 35 ne. 35 aro 69. Iako na·simang ultae kal·aibojok. Degimin na·simangna da·o anga guti on·atkugen. 71, 71 aro baitana 51 aro baitana 26 ne. Ia 26 mo, iako anga na·simangna da·aloba select ka·e ra·bajok. Iako na·simang ultae kal·taina gita gualnabe. De, iasan da·alna ra·bagipa video-rangde, maina na·simangna video-kon tarakin taria na·simang ultae kal·chimaibojok mo, de, sakantikon mitela.